El león enamorado. En los tiempos en que los animales hablaban, los leones, entre otros, pretendían nuestra amistad. ¿Y por qué no? Ya que su raza entonces valía tanto como la nuestra, dotada como estaba de valor, de inteligencia y gallardía. Ved de qué manera sucedió la cosa. Un león de alta estirpe, al pasar por cierto prado, encontró a una pastora de la que se enamoró al instante. Así que la pidió en matrimonio. El padre hubiera deseado un yerno menos temible. Entregársela le parecía muy doloroso. Negársela, poco seguro. Hasta fuera posible que ante su negativa, una buena mañana se fugaran juntos sin su consentimiento, pues, además de que la muchacha se inclinaba por los arrogantes, una doncella se encapricha fácilmente con un enamorado de cabellera hermosa. Como no se atrevió, en fin, a echar sin más al pretendiente, le dijo precavidamente: «Mi hija es muy delicada. Con estas garras podríais herirla al acariciarla. Permitid, pues, que os las corten. En cuanto a los dientes, que a su vez os los limen. Vuestros besos serán más dulces». El león estaba tan ciego, que a todo consintió. Finalmente, sin uñas y sin dientes, parecía una fortaleza desmantelada. Le soltaron entonces unos perros y el león, inválido, apenas pudo defenderse. Amor, amor, cuando nos subyugas ya podemos decir: adiós, prudencia.